Witajcie sympatycy winorośli i winogron. W dzisiejszym materiale wykonamy już ostatnie prace w przydomowej winnicy, a następnie omówimy tegoroczny sezon. Co zrobiliśmy źle, co można poprawić. Ten rok to był rok nauki, większość rzeczy robiłem pierwszy raz, więc trochę tych błędów było. A zaczniemy od cięcia. Tutaj jak widać mamy odmianę Neptun. Fajnie tutaj wybił ten dolny pąk. Niektóre sadzonki robiłem na 2, niektóre na 3 pąki. No i powiem wam szczerze, są plusy i minusy obydwu opcji. Jak widzicie tu w Neptunie był trzyoczkowa sadzonka. No i u góry powstał teraz taki kikut, bo lepszą latorośl wyprodukował pąk ten niższy. Oczywiście można byłoby to obciąć tutaj, ale ze względów bezpieczeństwa zostawię jeszcze 2 pąki na łozie tej u góry. Myślę, że sadzonka Neptuna przyjęła się całkiem nieźle. Wzrost był powiedzmy średni. W przyszłym roku planuję wyprowadzić 2-metrowy pień do góry, ponieważ zdecydowałem, że Neptuna poprowadzę na wysokim pniu. Także będzie owocował na wysokości około 2 metrów. Więc żadnego grona kontrolnego akurat w Neptunie nie będzie w przyszłym roku. Wiadomo, sprzątamy dokładnie liście, nie pozostawiamy. To są źródła bakterii. Neptun niestety też troszeczkę chorował. To samo co Svetlina, ale tutaj widzimy dużo lepszy wzrost. Niestety było widać bardzo porażenia tym mączniakiem. No i cóż, tutaj niestety puściło nam z góry, że tak powiem. No i mamy tą sadzonkę umieszczoną bardzo wysoko. Trzeba będzie zrobić wysoki kopczyk. Poziom zdrewnienia w Svetlinie uważam za całkiem przyzwoity. No i zobaczcie, łoza też jest dosyć gruba. Zostawiamy na 3 pąki, na 3 oczka. Dlatego uważam, że czasami lepiej zostawić ten jeden pąk u samej góry i wtedy można posadzić to niziutko, nie? A tak zostawiłem z 2 pąkami, no i niestety teraz powstała taka wysoka sadzonka. Kiszmisz Fate albo Fate Seedless. No tutaj jestem bardzo zadowolony. Co prawda może nie jest taki wzrost mocny jak w Svetlinie, ale trzeba przyznać, że jest to odmiana odporna na choroby. Bo jako jedyna ze Schuylerem nie zachorowała na mączniaka. Więc bardzo dobrze. Jestem pozytywnie zaskoczony. Tą odmianę też poprowadzę na wysokim pniu. W przyszłym roku nie będzie kontrolnego owocowania i pójdzie do góry. Andriusza. Tutaj jeszcze zobaczę, czy będzie kontrolne grono, bo przyrost był całkiem przyzwoity. Tutaj też mógłbym obciąć, robiąc bardzo malutki kopczyk, ale ten kikut z pozostałość po sztobrze nie przeszkadza zanadto. Obcinamy na bodajże tutaj 3 pąki, 3 oczka.
Poziom zdrewnienia całkiem też przyzwoity. Planowałem uzyskać po kilka sztobrów z każdej odmiany. No niestety nie zawsze się to udało. Tym bardziej, że łozy są zainfekowane mączniakiem, więc teoretycznie powinienem je wszystkie usunąć, spalić, ale w ramach testu uzyskałem po jednym sztobrze z odmiany i spróbujemy to ukorzenić. Zobaczymy, czy choroba, czy mączniak przeniesie się na sadzonki, czy może uda mi się go skasować poprzez opryski siarkolem i miedzianem. Tutaj zrobimy tak, w Haritonie też zostawimy u góry, tak awaryjnie. Na samym początku, po pierwszych przymrozkach, pozostawię 2 latorośle. No a tutaj 2-letni szujler pięknie zdrewniał. Na wysokości około 2 metrów ucinam go. Stamtąd będę prowadził ramię na bok. I oczywiście w 3. roku dopuszczę już owocowanie. Myślę, że pozostawię około 4 latorośli u góry. 2 zostaną na ramiona, 2 później usunę. Liczę na kilka dobrych gron i wreszcie na spróbowanie tej odmiany. Nie wiem, jak ona smakuje. Jest ogólnoużytkowa, więc można robić z niej soki, dżemy, wina. Dlatego jest dla mnie bardzo atrakcyjna, bo kilka takich odmian chcę mieć właśnie. Oprócz Schuylera wcześniej pokazany Kiszmisz Fate ma też podobne właściwości użytkowe. Schuyler, jak wcześniej wspomniałem, nie zachorował. Łoza jest piękna, czyściutka, całkiem gruba. Pozbywamy się wszystkich liści, to oczywiście wszystko pozbieram. I tak to wygląda. Tutaj na wysokość około 2 metrów. I na lewo, i troszeczkę na prawo też będzie takie króciutkie ramię. I później latorośle do góry. Na drutach. No i co? Jeszcze został nam Monarch Pawłowskiego. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem siły wzrostu tej odmiany. Jak widać, bardzo podobnie do Schuylera urósł, a to przecież tegoroczna sadzonka. Grubość w pewnych miejscach była nawet grubsza od Schuylera. No ale niestety na samym dole widać lekkie pęknięcia. No i infekcje mączniakiem. Także nie jest idealnie. I będziemy też ostro pryskać Monarcha. I tak to wszystko wygląda. Teraz bierzemy się za kopczykowanie. Tym razem przez kamyki zdecydowałem się na wszystkie liście, wiadomo, posprzątać, tak jak wcześniej mówiłem. Kopczyki są umiejscowione w doniczkach, żeby to się zbytnio nie rozsypywało. Także oprócz kopca mamy jeszcze okrycie donicą, a gdzie było trochę niżej, porobiłem zwykłe kopczyki z ziemi. Bez żadnych butelek, bez niczego. Tutaj przy Haritonie, przy Andriuszy. No, jedyny Schuyler nieokryty. Zobaczymy, jak poradzi sobie z zimą. Wszystko ładnie zdrewniało. Mamy 13 listopada jakoś. No i jeszcze Monarch mi został. Trzeba będzie zrobić trochę wyższy kopczyk.
Bardzo ciekaw jestem tej odmiany. Bardzo duże jagody, największe tutaj ze wszystkich odmian, które posiadam. No a z tych sztobrów, o których mówiłem, pozyskałem jeszcze sztobry z takiej dzikiej labruski, Izabeli. Też będzie tego trochę. Potrzymałem to około tydzień w warsztacie w temperaturze około 10 stopni. No i troszeczkę to przyschło, więc takie warunki przechowywania sztobrów nie są zbyt dobre. Sztobry muszą mieć trochę wilgoci. Przecinam je o około pół centymetra, centymetr, żeby zobaczyć, jak tam w środku wyglądają. No i to tylko brzegi wyschły. W środku nadal wszystko jest ok. Przed daniem ich do ziemi zamoczymy je w wodzie. Tym razem spróbuję taką nową metodę podpatrzoną na wschodzie, ale wcześniej je trochę pomoczymy. Kilka godzin, myślę, wystarczy, żeby nabrały wody. W ten sposób podpatrzyłem znowu winogrodników ze wschodu. Kopiemy standardowo dziurę, ale tym razem nie dajemy sztobrów do samej ziemi, tylko kładziemy je do skrzyni lub do jakiegoś pojemnika po prostu. Muszą te sztobry być wilgotne, a tutaj pod ziemią ta wilgoć będzie się utrzymywać. Nie powinny wyschnąć. Dajemy je do takiej skrzynki przykładowo i zasłaniamy czy to blachą, czy to czymś innym. Ja zastosuję kawałek płyty OSB, która najprawdopodobniej zgnije, będzie do wyrzucenia, ale ten jeden sezon się przyda. Wypróbujemy ten sposób, no i zasypujemy taką dziurę ziemią. I to by było na tyle. Wykonam takie właśnie próbne przechowanie sztobrów. Resztę sztobrów myślę, że zakopię tradycyjnie, żeby nie stawiać wszystkiego na jedną kartę. A teraz chciałbym omówić jeszcze parę punktów, myślę, że ważnych. Wyciągnąłem parę wniosków i chciałbym się z Wami nimi podzielić. Wcześniej wspominałem właśnie o dwuoczkowych i trzyoczkowych sztobrach, które są lepsze do zbudowania sadzonki. Większość osób tworzy z trzyoczkowych sztobrów i po prostu usuwa środkowy pąk. Dzięki temu później nie ma tego dylematu i nie sadzi za płytko. Ja uważam, że jest to jakaś opcja i chyba nawet powiedziałbym bardzo dobra. Tylko że jest jeden minus, a mianowicie marnujemy jeden pąk. Jeden pąk, który można by było na przykład odciąć, stworzyć dwuoczkową sadzonkę i jednooczkową, takiego tak zwanego knota. Także mielibyśmy dwie sadzonki z tego sztobra, a nie jedną, taką dłuższą. Więc tutaj powstaje dylemat i trzeba rozważyć, którą opcję wybrać. Ja osobiście w przyszłym sezonie będę skłaniał się ku opcji drugiej, czyli będę tworzył sadzonki z dwuoczkowych sztobrów. Będę po prostu je dzielił i dzięki temu będę miał więcej sadzonek, a także wykorzystam te jednooczkowe sztobry do szczepień, których też planuję zrobić dużo w przyszłym roku. Więc taki mój wniosek, jeśli chodzi o właśnie tą kwestię. Kolejne pytanie. Gdzie lepiej przechowywać sztobry? Ziemia czy piasek? Myślę, że ziemia doskonale utrzymuje sztobry przy życiu. Jednak gdy w tym roku wyciągnąłem moje sztobry z ziemi, ich kondycja, że tak powiem, była niezadowalająca. Były takie obślizgłe i mam nawet taką teorię, że w ziemi zostały zainfekowane infekcją właśnie grzybową. Stąd też moje poszukiwania w tym roku trochę innych metod przechowywania sztobrów. Jeśli chodzi o piasek, to myślę, że już tu sytuacja wygląda trochę lepiej. Te sztobry były trochę w lepszej kondycji niż w ziemi, także w tym roku zastosuję pewnie też tą metodę i sprawdzimy jeszcze raz,
jak to będzie wyglądało. Troszeczkę może za bardzo podlewałem ten piasek wodą i też była trochę za duża wilgoć. W tym roku zmniejszę trochę częstotliwość tego podlewania. A więc podsumowując, nie odnalazłem jeszcze idealnego sposobu przechowywania sztobrów. Będziemy dalej szukać. Następne pytanie. Czy można nie stosować oprysków w uprawie winorośli deserowej? Oczywiście, że nie. Z tej okazji zapraszam do obejrzenia mojego ostatniego filmu, gdzie pryskałem jeszcze jesienią, żeby troszeczkę zlikwidować tą infekcję grzyba, zarodniki. No ale oczywiście to już jest za późno i gdyby były owoce, grona na winorośli, to niestety z pewnością byłyby zarażone. Dlatego trzeba koniecznie stosować profilaktykę. I mowa tu o podstawowych takich opryskach, które będę robił w przyszłym roku, czyli siarkol i miedzian. I to najprawdopodobniej 2 razy, tak jeszcze przed kwitnieniem. Ja oczywiście w swojej uprawie będę unikał stosowania chemii, a miedzian i siarkol jest dopuszczony do uprawy ekologicznej, więc będę go stosował w takich okresach jeszcze przed tą fazą grochu. Zobaczymy, czy to wystarczy. Jeśli to nie wystarczy, to te odmiany będą kasowane z mojej winnicy, bo nie po to uprawiam winorośl u siebie w ogrodzie, żeby stosować chemię jak w winogronach ze sklepu. Równie dobrze mógłbym sobie je kupić w jakimś supermarkecie. A chcę mieć winogrona zdrowe. Więc ten profilaktyczny oprysk, taki podstawowy w przyszłym roku, miedzian, siarkol. A jeśli ktoś nie chce tego stosować, to może próbować z takimi odmianami właśnie jak Schuiller, jak Fate i mieć nadzieję, że nie będą chorować. Bo odmiany, jak widać, takie jak na przykład Monarch, niestety będą chorować bez tych oprysków. I uważam, że taka uprawa tego typu odmian mija się z celem. Z tego miejsca chciałbym jeszcze podziękować wszystkim moim subskrybentom i zachęcam Was, sympatycy winorośli i winogron, do subskrypcji mojego kanału. Dajcie tego lajka, napiszcie komentarz. To Was dużo nie kosztuje, a mnie bardzo cieszy i będzie pomagało mi w rozwoju tego kanału i dzielenia się z Wami moimi doświadczeniami. To najprawdopodobniej ostatni odcinek w tym roku. Dojdą jeszcze mi sztobry fajnych odmian w grudniu, ale już chyba tego nie będę nagrywał. W przyszłym roku będzie o wiele bardziej kolorowo. Będą kontrolne grona. Wreszcie spróbujemy tych wszystkich odmian. Tak naprawdę nie wiem, czy podejdą mi smakiem. Jeżeli nie, no to wymienimy je na inne odmiany. Zaszczepimy coś innego. A na dzisiaj to by było już koniec. Dzięki bardzo, że oglądaliście. Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć.